Itu tadi pada menta itu. Jadi ya dengan keikhlasan entong dikasih aja dah. Terus? Ya kita mah harus ikhlas aja. Kalau seadanya gitu dimakan aja. Gitu. Terus? Ya kalau kagak ada lagi ya kita cari lagi ntarnya. Terus? Oh, kiri, kiri, kiri. Ini malah parkir. Ya udah, Manyantong, Sintong mau ajak nih ke musola nih, teman-teman udah pada nungguin ngaji. Oh gitu. Ya, yuk. Mak, pamit ya. Ikut boleh nggak gua? Gua ikut boleh nggak? Oh iya, Mak. Gua ikut boleh nggak? Apa lagi? Yang ini ya? Kalau yang ini berapa, Pok? Sama aja semua harganya. 1.000, kita mah murah meriah. Ya udah deh, gitu Yang aja. penting kan kenyang ya. Iya dah. Nih. Makasih ya, Mpok ya. Iya. Lah, kagak bayar. Sorry, Pok. Lupa ya, Pok. Oh iya. Tapi kalau ngutang dulu boleh nggak, Pok? Ya, beneran Utangnya- emang nasib gua deh diutangin. Iya dah, Iya, kagak iya. apa deh. Besok Jangan ya, sampai Pok, ya. lebaran ya. Iya deh. Iya, kagak bisa beli Pukul baju. lagi, ah pukul lagi, mabuk lagi, ah pukul lagi, ah. Bentar, bentar. Ini minum apa anjing ini ya? Wah, dia minum. Pak Timi. Mana uang kemarin? Hah? Ah, gaya aja Mas Tukul. Ah. Uang kemana, mana? Udah, ayo tahu, jangan pura-pura mabok deh, beras kencur aja tuh. Lu kok tahu aja sih? Hah? Gua lagi bokeh nih, lagi bokeh nih. Lagi bokeh. Jangan pegang, jangan pegangin. Kagak ada yang megang. Jangan pegangin. Gua nggak akan naser malu. Mas Tukul. Ah, mana? Ah. Mendingan kalau mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entah, Pak Ustadz. Iya. Pas banget. Empok apa ditutupin nggak bersin, buka bersin. Pak Ustadz. Iya, Pok. Iya. Mak, nih entong bawain makanan buat sahur. Ah, iya. Dari tadi emang kangen makanan sahur. Ayo, ayo, ayo. Tok? Bentar, Pok, Pok. Itu ada orang nempel. Kalau mau buka botol jangan pakai gigi. Ada alatnya, Pak ya? Oh, nih, kalau mau piknik di sini ada kue, ada apaan bego. nih? Lu bego. Masa piknik di sini? Ini. Wow. Misi ya, Mas. Ini minta piknik ke LP. Apa tuh LP? Lembaga Permasyarakatan Penjara. Nih, makan di sini. Beh. Tuh. Mas, bayar. Bagaimana sih, Tok? Ini yang bayarin kata mau ditraktir ya. Enak aja, Mbak. Makan. Hah? Udah 6 hari nggak makan loh. Mati dong. Nggak mau. Mas, kalian bayar ya. Enak aja. Gua tampal pakai mulut kamu macam-macam. Dek. Udah. Iya 3. Ah, pelit banget yuk. Allah. Allah. Entong, ini bagaimana sih? Masa cuma tinggal sepotong tempenya? Pasti lo makan semuanya ya tadi. Enggak, Mak. Orang tadi diminta sama si Mama sama Tesi. Ya Allah. Enak, Terus tambah makan lagi. apaan? Pak Ustadz? Ya tadi sih Mamat bawa 4 rantang. Pok. Terus? Cuma ya si Tesi ya masih Mamat itu tadi pada menta itu. Jadi ya dengan keikhlasan entong dikasih aja dah. Terus? Ya kita mah harus ikhlas aja. Kalau seadanya gitu dimakan aja. Gitu. Terus? Ya kalau kagak ada lagi ya kita cari lagi ntarnya. Terus? Oh, kiri, kiri, kiri. Ini malah parkir. Ya udah, Mamanya Manyantang. Si Entong mau ajak nih ke musola nih, teman-teman udah pada nungguin mau ngaji. Oh gitu. Ya, yuk. Mak, pamit ya. Ikut boleh nggak gua? Gua ikut boleh nggak? Oh iya, Mak. Gua ikut boleh nggak? Oh iya, Mak. Gua ikut boleh nggak ngaji? Oh iya, Mak. Tadi Entong ditolongin sama Entong nolongin Om Rudi. Nih, Entong nolongin Om Rudi, siapa ya Om Rudi? Om Rudi Koirudin. Oh, iya. Heeh. Entong dikasih serbet ini. Ini buat Mak aja. Makasih, Mak. Iya. Ya udah. Makasih ya, Tong. Ayo Iya, Mak, Manyantang. Entong pamit ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Ya. Waalaikumsalam. Ya. Tunggu. Ini kue kenapa habis begini ya? Waduh. Prutul, sini. Protol, enak aja protol. Emang siapa nama lo? Siapa nama lo? Renaldi. Jangan pegang, jangan pegangin, jangan pegang. Ih, siapa yang megang sih? Lu ngomong ke mulut lo bau sih. Mabok. Bukan bau mabok minuman, bukan. Oh itu dari sononya. Gue Apa? Endang. Lu kenal nggak dia siapa nih? Apaan sih? Oh si Pleki datang lah. Kue. Beli 1, bonus 1. Oh ya? Beli 2, bonus 1. Beli 3, bonus 1. Beli 4, bonus 1. Sekarang Banyak banget sih itu kenapa sih laku begitu dagangan? Iya tadinya sih ini, tadinya sih sepi. Bau apa sih? Bau batang ya? Bangkai ini. Tadi ini kan ceritanya tadi sepi. Iya, Nggak terus? tahu sih datang si Entong ngasih serbet, laku laris. Berarti dilakukan serbet Sampai aja. orang-orangnya mau dibeli nih tadi. Serbet apaan sih ya? Kue. Ajaib. Apaan sih? Mau tahu aja. So, mau tahu aja. Sona. Jajal. Wah, kodok. Tuh. Sana. Hampir Udah, ada gini. pertumpahan Daripada darah lu kok. ribut-ribut, ini buktinya di serbetnya udah bikin dia laris ya. Bener, aku bau mau, bangke ku. aku mau bagi-bagi hadiah nih dari Sana, Telkomsel sana, Siaga. Ya udah. Siaga, bintang 1, 2, 3, pakar. Ayo. Gimana sih? Ulang. Ya, namanya orang mabuk kok. Coba lo sadar Coba. sekarang. Belepotan nggak ya? Woi. Apaan? Tuh ada. Mukanya. Mbak aja lagi boleh kok. Luka lo, nanti luka lo, kena mulut saya luka lo, kamu nalu. Minggir dong makanya. Ya ini sudah minggir saya. Itu. Ya tenang aja, slow aja. Cepet maju. Slow. Aduh. Mak. Mamat. Iya, Mak. Tumbenan Mamat kemari. Sehat, Mak. Alhamdulillah, Mak baik. Mak makin lama makin nafsuin, Mak. Nafsu apa? Nafsu apa? Nafsuin untuk ngebantuin kerjaannya. Ngomong dong. Iya. Good. You're good. Your talk good. Ambil tuh, ambil makanan. Mamat mau wafer nggak? Ah? Mau wafer nggak? Ih. Ini wafer dari Properti yang baru mana? Properti yang baru. Wafer bukan kue, itu. Ini wafer. Ini ya, Mak ya. Oh, ini I like. Nah, oke, try, Ini try. dari mak kecil mau udah makan beginian. Ini sama ya, Mak ya. Kita waktu kecil juga makan wafer ini ya, Mak ya. Ngerti nggak gue nian? Iya, tadi dia nyoba boleh. Saya ngambil nggak boleh. Boleh. Nih. Mak. Ah, iya. Nyak, Widih, Enak kan, ini enak kan? wafer enak banget, Mak. Udah gitu bikin kita tambah akrab ya. Iya benar. Kasihan Mas Tukul mau. Wah, pakai Yang dipakai. gedean sini kita. Nah, dia segini. Ayah yang gedean. Iya. Very nice. Very nice. Ah, terima kasih. Mak, Kagak ada yang mau. Mak. Serbetnya udah dapat, Mak. Kita cabut, Mak. Mana? Indang. Lo kok belum ngerayu sih? Nah, tadi nggak disuruh. Lu kecepetan. Tenang aja. Cerita ntar dulu. Udah biarin Lu aja. tambah manisan lo. Tambah cakepan aja. Tak dulu ya.